as you are not born again, kana chete usina kuberekwa kutsva, you are carrying a stony heart with you. Some are singing in vamwe choirs, vanoimba mumakwayas but with a stony heart. asi vanoimba vaino mwoyo wefu. Some even are preaching, Vamwe vari kuparidza but with a stony heart. vachiparidza vaino mwoyo wepwe. You can't serve God like that. Haugoni kushumira Mwari nomutovo iwoyo. Your Christian pilgrimage has not yet begun. Rwendo rwako rwomweya harusati rwatanga. You have not yet started towards heaven, my brother. Hausati watanga kuenda kudenga. Isikhathi sakho, Yava nguva yacho. isikhathi sokusindiswa, Inguva yekuponeswa. isikhathi sokuzalwa Inguva kutsha, yekuberekwa isikhathi kutsha. sokutshintshwa Inguva kwenhliziyo, yekutshintshwa komoyo. isikhathi sokunikwa inhliziyo ezintsha. Inguva yekupiwa moyo mitsva. Amadoda katshintshwe inhliziyo, Varume ngavachinjwe moyo. omama inhliziyo mazitshintshwe, Vanamai moyo ngayichinjwe. majaha inhliziyo mazitshintshwe, Majaya moyo ngayichinjwe. zintombi kazitshintshwe inhliziyo. Mandara moyo ngayichinjwe. Thembisile uJehova, Vavimbisa Jehova. uqinisile, Vanorevesa. yena othembisayo Yehova novimbisa. okwenza namhlanje kuseni. Chazviita nhasi mangwana. Wazalwa kutsha, Ungaberekwa kutsva. siyathethelela izono, Uregere kwezvivi. yikuzaphila impilo engelasono, Ndokusaka wakuzorarama ngoba inhliziyo yesono ikhitshiwe. nokuti moyo wezvitatsu wabviswa.
Sesifikile manje sihlobo ezithandekayo kusikhathi esiqhakathekileyo esokuba sizwe ilizwi likaNkosi. Singakafundi ezwini likaThixo asikhothamise namakhanda sonke sikhuleke. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe siyakubonga mdabuli wezulu nomhlaba. Sibonga isikhathi osinika sona msindisi esokuba sizwe ilizwi lakho. Nansi imphefumulo yethu, nansi inhliziyo zethu, nansi impilo zethu Baba ziphambi kobuso bakho. Sibusise nxa sisondela Baba enyaweni zakho. Sibusise Jehova nxa sithulula inhliziyo nemphefumulo yethu kuwe Nkosi yami. Siselathini lakho Jehova, sebenza empilweni zethu. Khuluma ngezwi lakho. Siyaleze Baba, siqondise msindisi kuthi Jehova nxa usukhulumile usihlanze sibe mhlophe ngenhliziyo. Ukuthi labo Baba bagulayo baphilise ngoba uyalithuma izwi lakho basindise, ubaphilise futhi ubakhulule nasemigodini yabo. Linamandla izwi lakho Baba, liphilile liyakufeza lokho. Nkosi yami, makuthi namhle kuseni uhawukele Baba bonke abethi belalele bengakasindiswa, khuluma nabo baphenduke ezonweni zabo Thixo wami, bafune ubuso bakho, bazalwe kutsha Nkosi, ubathethelele izono namhlanje. Jehova ubuye ungcwelise, usiphune impande enhliziyo Baba wami, usebenze ngegazi lakho, uhlanze inhliziyo Baba, bese usembesa ngamandla kamoya oyingcwele. Sicela umsa Baba, usenzele khona lokhu konke ngegama lika Jesu. Sicela ngokukholwa, sithembe lokhu Jesu ukuthi nxa sicela ngokukholwa usithembisile ukuthi konke sikucelayo uyasenzela. Manje Baba, sesikhothama manje, sithule thina, ukhulume wena. Siyabonga, sibeka konke kuwe, sicela kuwe ngokukholwa ngegama lika Jesu kuze kube phakade. Amen. Siyabonga namhlanje kuseni ukuhlangana ethebulini leNkosi. Tinotenda nasimangwanani kusangana patafura rashe. UThixo usivumele wasivusa siphilile. Sihlobo esithandekayo isikhathi esihle impela. Mari vatitendera vakatimutsa tiri vapenyu, hama dzinodiwa inguva yakanaka kwazo. Kuwe wena ogulayo, kwauri unorwara, lalela ilizwi likaThixo, terera shoko ra Mwari, ulikholwe sihlobo esithandekayo. Uritende hama inodiwa. Ungalikholwa liza kuphilisa khathesi. Kana ukaritenda richakupodza izvozvi. Awusozuphila inkosi siphelile hayi. Awuzopori shumiro yapera. Kodwa uyaphila lisakhulunywa ilizwi likaThixo. Asi unopora richiri kutaurwa shoko ra Mwari. Nxa ulilalela ungasindiswanga, kana uchiriterera usati waponeswa, isikhathi esihle sihlobo sami sokuba uphenduke ezonweni udinge uzalo lutsha, inkosi ikuthethelela izono namhlanje. Inguva yakanaka yokuti uriterere, utendeuke, unamate, uponeswe pachiri nasi. Inkosi ingcwelisa inhliziyo yakho nxa ungakangcweliswa. Mwari vanatse moyo wako kana usati wacheneswa. Wena olindele umoya wengcwele ungamzuza namhlanje nxa ulalele ilizwi likaThixo. Iwe wakarindira moya mutsvene unogona kumuwana nasi kana uchinge wariterera shoko ra Mwari. Inkosi mayisibusise sonke sihlobo ekusondeleni kwethu enyaweni zenkosi ukulalela ilizwi likaThixo. Ishenga vati ropafadzei tose pakuswedera patsoka dzashe kuzoterera shoko ravo. Namhle kuseni uThixo uzokhuluma phakathi kwethu ngenhliziyo entsha. Nasi mangwanani Mwari vachataura pakati pedu pamusoro pomoyo mutsva. Asifundeni ke zwili likaThixo kwencwadini kaHezekiya chapter 36. Ngatirave ishoko ra Mwari tichitorera patsamba yamuprofita Ezekiel chapter 36. Incwadi kaEzekiel chapter 36 sifunde ku verse 26 lo 27. Ezekiel 36 verse 26 and 27. Inhliziyo entsha ngoninika yona, nomoya omutsha ngofaka ngaphakathi kwenu. Ngisuse inhliziyo yetshe kuyo inyama yenu, ngininike kini inhliziyo yenyama. Ngobeka umoya wami ngaphakathi kwenu, nginihambise emthethweni yami, nina nogcina izehlulelo zami nizenze. Verse 26. Ndichakupaiwo moyo mutswa, nokuyisa mukati menyu mweya mutswa. Ndichavisa moyo webwe panyama yenyu, ndikupei moyo wenyama. 27. Uye ndichaisa mweya wangu mukati menyu, nokukufambisai nemitemo yangu.
muchachengeta zvandakakurayirai nokuzviita. Othembisayo nguJehova uThixo umdali wezulu nomhlaba. Anovimbisa ndi Hallelujah. Jehova Mwari msiki wedenga Uthi nenyika. yena Vanoti ivo, inhliziyo entsha ngoninika yona ndichakupa ivo moyo mutswa nomoya omutsha ngofaka ngaphakathi kwenu. nokuyisa mkati menyu mweya mutswa. Ngisuse inhliziyo yetshe kuyo inyama yenu. Ndichavhisa moyo webwe panyama yenyu. Ngininike kini inhliziyo yenyama. Ndikupei moyo wenyama. Othembisa inhliziyo entsha Anovimbisa moyo mutswa. ngowakunika yona leyo layo. Ndiye iwacho wakakupa moyo waunawo. Owakudala lenhliziyo layo. Wakakusika nomoyo waunawo. Nguye othi ufuna uyikhipha yona leyo. Ndiye anoda kuuvhisa moyo iwoyo. Akunike inhliziyo entsha. Akupe moyo Hallelujah. mutswa. Sihlobo esithandekayo. Ama inodiwa. Nansi intando kamlimi namhlanje kuseni. Okukuda kwa Mwari nasi mangwanani. Abantu bonke Vanhu vose ubafuna ebanike inhliziyo entsha. anoda kuti avape Hallelujah. moyo mutswa. Efake ngaphakathi kwabo inhliziyo yenyama. Ayise mkati mavo moyo wenyama. Igama lenkosi malibongwe. Nansi inhliziyo entsha namhlanje kuseni. Oyu moyo mutswa nasi mangwanani. Nansi inhliziyo esinikwa nguThixo. Oyo moyo watiri kupiwa na Mwari. Amadoda nabantu wonke namadodakazi abantu afuneka athole inhliziyo entsha. Vanakomana vavanhu navanasikana vavanhu vanodiwa kuti vawane moyo mutswa. Sihlobo ezithandekayo uThixo ukhonzwa ngenhliziyo entsha. Mwari vanonamatwa kana kushumirwa nomoyo mutswa. Ake sizwe embhalweni ukuthi inhliziyo endala injani. Ngatimbonzwai norugwaro kuti moyo wakare uyu wakadini. Linhliziyo uThixo afuna ukuyisusa enyameni yethu. Iwoyu moyo uri kuvhiswa naMwari mukati menyama yedu. Asifundeni encwadini kaJeremiya chapter 17. Tichaverenga tsamba yaJeremiya chapter 17. Sifike khona masinyane. Tikurumidze kusvikako. Incwadi kaJeremiya chapter 17. Jeremiah 17 verse 1. verse 1. Ukona kukaJuda kulotshiwe ngothi lwensimbi ngenhloko yendayimani. Kulotshiwe zibhebheni senhliziyo yabo nasezimpondweni zamalathi ethu. Verse 1. Zvivi zvaJudha zvakanyorwa nepeni yamatare nomuromo wedhaimani. Zvakatema pamawendefa emoyo yavo napanyanga dzamaatari enyu. Nansi into ekumangalisayo lapha. Hechi chinhu yoshamisa panapa. Ukona kukaJuda. Zvivi zvaJudha. Ukona kwabantu. Zvivi zvavanhu. Ukona kwendoda, ukona komfazi, ukona kwejaha, ukona kwentombi kulotshiwe. Zvivi zvavarume nanamai vasikana nemhandara navakomana zvose zvakanyorwa. Kulotshwe ngothi lwensimbi Zvakanyorwa nepeni yedhaimani. nenhloko yendayimani. Nepeni yedhaimani. Kulotshwe zibhebheni zenhliziyo yabo. Unzi zvakatemwa pamawendefa emoyo yavo. Uyabona umuntu olenhliziyo enje angekazincede ngalutho ngoba isono siphakathi kwakhe. Izono zakhe zilotshiwe lapha enhlizweni yakhe. Zilotshwe ngendlela esabekayo. Zilotshwe ngothi lwensimbi la ngenhloko yendayimani. Unoona munhu anorudzi romoyo wakadai hagoni kuzvibatsira chero achida kuita zvakanaka, hagoni kuita zvakanaka nokuti zvivi zvake izvi zviri mukati make zvakanyorwa nepeni yedhaimani pamawendefa omwoyo wake. Ngazifundiswa ngumuntu hayi. Hasi kudzidziswa noumwe munhu, Siphume enhlizweni yakhe. asi zvinobuda mumwoyo make. Kala teacher ophandle omtshengisa isono. Hana mudzidzisi kana kuti ticha ari kunze kwake anomudzidzisa zvokuita. Kodwa isono siphuma ngaphakathi madoda. Asi chivi chinobuda mukati make. Ububi buvela ngaphakathi. Uyipi unobva nechemukati Uvela enhlizweni le. uchibva mumwoyo uyu, Inhliziyo yetshe mwoyo webwe. edinge ukuthi kube lothi lwensimbi
inotswaka kuti pave nepheni yedayimani. insimbi le yiyo kumele ibhale lapha ngoba inhliziyo yentshe. Simbi into inofana kunyora apa nokuti moyo wacho ndowebwe. Uyabona isono sibi kakhulu. Unoona chivi chakaipa fana. Imvelo yesono imbi. Mviro yacho yakaipa. Vele umuntu utezalwa anoti munhu achiberekwa uzalelwa ekoneni. Unoberekerwa muzvivi. uDavid uti yena Davhidha vanoti beka ngazalelwa ebubini. tarirai ndakaberekerwa zvakaipa mame wangithabatha. Napa zvakaipa ipapo ndopandakatorwa namai vangu. Walungiselwa ebubini vele. Wakagadzirirwa muipi. Enhliziyweni yakhe mumoyo make kugcwele isono. muzere silojiwe. chakanyorwa. Sibhaliwe. Chakanyorwa. Yasigejiwe qobo. Vakaita kuchera vachinyora. Nepheni yensimbi. Vachinyora nepheni yesimbi. Yenhloko yendayimani. Ine musoro wedayimani. Insimbi kumele isebenze. Inofana kushanda. Ipheni yenhloko yedayimani. Musoro wacho unofana kunge okumele kusebenze lapha. Zinofana kushanda ipa. Okwabhala lapha. Zvakanyora apa. Ngoba inhliziyo le. Nokuti moyo uyu. Inhliziyo yeche. Moyo webwe. Xa umuntu esefuna ukukhonza uThixo. Kana munhu wakuda kunamata Mwari. Sokumele inhliziyo iguqukele. Moyo uyu unofana kushanduka. Haleluya. Yikuthi uThixo esithi yena. Ndokusaka Mwari vachiti. Inhliziyo yentsha ngoninika yona. Moyo mutswanda chakupa iwo. Igama lenkosi malibongwe. Sitara shengaritende. Ngoba uThixo uyayibona ukuthi ayilunganga. Nokuti Mwari vanobona kuti hauna kunaka. Yikho esithi yena. Ndokusaka vachiti. Ngizalinika inhliziyo yentsha. Ndichakupa iwo moyo mutswa. Lizwe. Nansi inhliziyo yentsha evela kuThixo. Haleluya. Oyu moyo mutswa unova kuna Mwari. Inhliziyo yenyama. Moyo wenyama. Engalotshwanga yona ngepheni yensimbi langothi lwediamond. Moyo usina kunyorwa nepheni yesimbi nomsoro wedayimani. Kodwa inhliziyo yenyama. Asimoyo wenyama. Ivela kuThixo. Unova kuna Mwari. Isipho esivela kuSomandla. Chipho chinova kuna Mwari samasimba. Uyabona ke? Unoona manje. Nxa usukhonza umlimo. Kana wakushumira Mwari. Nenhliziyo yenyama. Nomoyo wenyama. Uyakhonzeka sihlobo esithandekayo. Anoshumirika Mwari. Ngoba isono sesisusile. Nokuti zvivi zvaviswa. Lesi simanga. Chishamiso ichi. Sidlula izimanga zonke. Chinokunda zvishamiso zvose. Zonke izimanga. Zvose zvishamiso. Esingenzeka emhlabeni. Zvingaitika panyika. Zidlulwa yilesi. Zinokundwa nechichi. Esokutshintshwa kwenhliziyo. Sokushandulwa komoyo. Ususwa inhliziyo yeche. Kuchiviswa moyo webwe. Kufakwa inhliziyo yenyama. Kuchiswa moyo wenyama. Okwenzayo. Anozvita. uThixo. Mwari. Othembisileyo. Akavimbisa. uJehova. Jehova. Haleluya. Amen. Namhla kuseni ke mbuzo. Eyakho inhliziyo ngeyani? Vambovhunza kuti wako moyo ndoweyi. Nxa usenza izono. Kana uchita yazi zvivi. lokhu sihlobo esithandekayo. Ziva izwi. Ule nhliziyo yeche. Unomoyo webwe. Nxa ukhonza umlimo lenhliziyo yeche akukhonzeki. Kana uchishumira Mwari nomoyo webwe azvigoneki. Uthi ufuna ukukhonza isono siyakubiza. Unoti uchida kushumira Mwari uko uri kudaidzwa nechivi. Yikubona umhlaba uhlupheka kangaka ngendaba zokukhonza. Bathi bayazama ukukhonza kodwa bakhonza bemnatha utshwala, bakhonza beqamba amanga, bakhonza bekhombisana ngoba inhliziyo ayitshintshwanga. Bakhonze umlimo ngenhliziyo yelitshe kanti ukumkhonza ngenhliziyo yelitshe akwenzeki. Ngeke wafika ekumkhonzeni uThixo ngendlela epheleleyo. Ngeke nxa ule inhliziyo yeche. Ndokusaka muchiona nyika ichitambura pavanhu vanonamata Mwari vanoidza kuita zvakarurama asi vanokonewa nokuti vano moyo webwe. Vanoshumira Mwari uko vachiita upombwe, vachinyengana vachiita zvakaipa zvakadaro. Azvivhiri kuti ushumire Mwari uino moyo wekare, moyo webwe. Yiko kukukhathaza kangaka ukukhonza. Ndokusaka zvichikunetsa kudai kunamata Mwari. Ngoba lenhliziyo endala. Nokuti uno moyo wakare. Yiko kuhlupha kangaka ukuthi uthembeke enkosini. Ndokusaka zvichinetsa kudai kuti uvimbike kuna Mwari. Ngoba inhliziyo ngeyeche. Nokuti moyo ndowebwe. Yiko lenkani. Ndokusaka uine naro. Yikuphikisana lelizwi likaThixo. Ndokusaka uchipokana neshoko raMwari. Isizathu mhlobo wami. Chikonzero hama yangu. Lalela ngutshele. Terera uzwe. Inhliziyo. Moyo. Akuzwe ku verse 9 khona lapha. Inzwa hapa verse 9 ipapo. Inhliziyo yakhohlisa kunakho konke. Yonakele kakhulu. Ngubani ongayaziyo? Verse 9. Moyo unonyengera kufura zvinhu zvose.
wakavora chose, ndiani ungauziva? Mina Jehova ngihlola inhliziyo, ngilinga izibilini ukuba ngiphe ilowo njengokuhamba kwakhe, njengokuthela kwemisebenzi yakhe. Verse 10. Ini Jehova ndinonzwera moyo, ndinoidza itso, kuti ndipe mumwe nomumwe zvakafanira mugarire wake, uye zvakafanira zvibereko zvamabasa ake. Sizwa amazwi amangalisayo lapha. Tinonzwa mashoko anoshamisa Inhliziyo pana. endala, Moyo wakare iyakhohlisa. unonyengera, Iyakhohlisa umnikazi. inonyengera muridzi, Ikhohlisa iphakathi kwakhe. inomnyengera iri mukati make. Lithi izwi likamlimo Unzi neshoko ramwa iyakhohlisa munonyengera, futhi yonakele kakhulu. unzi manje wakavora chose. Sihlobo esithandekayo, Hama uma inodiwa, unenhliziyo yeche, kana uine moyo webwe, inhliziyo le yakhohlisa kunakho moyo konke, uyu unonyengera kufura zvinhu zvose. yonakele kakhulu. Wakavora chose, Ngubani ongayaziyo ndiani ungauziva moyo wako? ucabanga izinto ezimbi isikhathi sonke, Unofunga zvinhu zvakaipa nguva dzose, wenza izinto ezingakulingananga unoita jaha. zvinhu zvisingainzani newe. Uhlupho Tambudziko asikho lapho ohlala khona, hayi. hakusi paunogara, Uhlupho namo asilo limo olukhulumayo, harusi hayi. rurimi rwaunotaura. Uhlupho Chikonzero asilo ukuthi kulabafazi abaningi, hayi. hakusi kuwanda kwavakadzi. Lalela jaha, lalela. Terera mukomana, Uhlupho my brother Namo mkhumana wami. yinhliziyo. moyo Inhliziyo iyakhohlisa, moyo unonyengera, iyakhohlisa umnikazi wayo, unonyengera muridzi wawo, ayenza izono, unoita zvivi, ekugcineni pakupedzisira ayewele sihopho. andowira mugehena Namhla romoto. ekuseni, Asi nhasi lalela mangwanani, sithandwa sami, terera hama yangu, uThixo uthi yena Mwari vari kuti ivo, inhliziyo entsha ngoninika yona. moyo mutswa ndichakupa iwo. Haleluya. Inhliziyo yeche moyo webwe uyayikhipha uJehova, unobviswa inhliziyo naJehova. lebhaliweyo le, Moyo wakanyorwa uyu, edajudajuliweyo ngokubhalwa, yakavharukwa nokunyorwa, imisebenzi yenyama, mabasa enyama, imisebenzi emibi, mabasa akaipa, imisebenzi kadiabholosi. mabasa adiabhorosi. Namhlanje kuseni Nasi mangwanani, uJehova uthi yena Jehova vanoti buyisa ivo, ngiyikhiphe. unza moyo iwo ndiuvise. Haleluya, haleluya. Amen. uThixo ufuna ukuyitshintsha Mwari vanoda kuuchinja, inhliziyo entsha, ulayo moyo uJehova. mutswa vanawo Amen. Jehova. Namhla uzakunika, Nasi vachakupa, ungathobeka, kana ukazvininipisa, ungazisola, ukazvisora uphenduke iwewe, ezonweni zakho, utendeuke muzvakaipa uyayizuza zvako, inhliziyo entsha. unowana moyo mutswa. Leso senzo Chito ichocho esokukhitshwa kwenhliziyo chokuviswa endala, komoyo wakare, esokukhitshwa kwenhliziyo yeche, chokuviswa komoyo webwe, unikwa inhliziyo yenyama, uchipiwa moyo wenyama. kubizwa ngokuthiwa yikuzalwa kutsha. Zita Glory racho to kana God. zvaitwa kunonzwa Amen. berekwa kutswa. Uyabona ke uThixo kayilungisa inhliziyo. Mwari havasi kugadzira kana kuripeya moyo. Uthi yena Vanoti iyayikhipha. ndinouvhisa. Uzwile sihlobo sami, Wazinzwa yikho umuntu ndokusaka munhu angabuye sithi uzolungiselwa inhliziyo. ngareke kuuya achiti ndinoda kundogadzirirwa moyo. Nxa Kwete. uyisoni Kana uri mutadzi, uThixo ufuna ukukhipha yona leyo. Mwari vanoda kuuvhisa moyo. Lalela sihlobo sami, Terera hama yangu, awungeke uthi uyisoni mbijana haungazviti uri mutadzi mbichana, uthi ngingcono kulozibani. kana kuti woti ndiri nani kuna Mina nini. kangibulalanga muntu, Hainini handina kuburaya munhu, mina kangidlanga muntu, handina munhu wandakabocha, angigwazanga muntu, handina kubaya munhu nepanga, angidubulanga muntu. handina kufura munhu nefuti. Zwana brothers, zwana. Terera mdikani, Noma unesono esiyi-1, kunyange uine chivi chimwe umlimi uthi chete, yena unzina Mwari, inhliziyo yakho yona leyo iwoyu moyo wako ufuna iwoyo, uyikhipha namhla ekuseni. ndinoda kuuvhisa nasi Kumele mangwana. ayikhiphe Unofanira ngoba kuvhiswa uza kunika enyama. nokuti achakupa wemnyama. Kumele ayikhiphe Anofanira ngoba kuuvhisa yena nokuti useyikhondemile. iye watourasa moyo If iwo. God has condemned your heart, Kana Mwari achinge arasa moyo wako, you can't do anything about it yourself. haugoni kuita chimwe chinhu pamusoro pawo Your heart iwe. does not need repairing, Moyo wako hautsvaki kugadzirwa, but your heart needs to be changed. asi moyo wako unoda kuchinjwa. That change is done by God alone.
kuchinja ikoko Glory to kunokuitwa God. naMwari voga. As you kneel down at the altar of prayer, Wakafukama pamunamato, pouring out your spirit to the Lord, uchidurura moyo wako kuna Mwari, having repented from your sins, watendeuka muzvakaipa and zvako, showing God that you mean it. uchiratidza Mwari kuti uri You kurevesa must kwazvo. show God that you are sorry for your sins. Unofanira kuratidza Mwari kuti Glory to unozvisora God. pamusoro pezvakaipa zvako. That moment, Nenguva as you iyoyo, pour your heart out like kana that, uchidurura moyo wako kudaro, pouring your spirit out to the Lord, uchidurura mweya wako kuna Mwari, yes, even shedding your tears, uchiwedzera nokuchema misodzi, as you realize uchiona kuti how wicked and how evil you are. uchizoona kuti uri Glory munhu to wakaipa God. sei. Hallelujah. As the Spirit of God is convicting you and showing you how much of a sinner you are. Zvikuru sei mweya waMwari uchikuratidza mukati mako kuti uri munhu akaipa sei, nouipi hwako uchiuona As pachena, you humble yourself, uchizvininipisa, yes, as you humble yourself before God, uchizvininipisa pamberi paMwari, you're coming down to your knees, my brother, uchiuya pasi namavhi ako, confessing all your sins before Him, uchireurura zvose zvivi zvako with a kuna Mwari, broken and a contrite spirit. uine mwoyo wakatsemuka Hallelujah. unochema. That will please God. Izvozvo zvichafadza And Mwari. the moment He's happy about your repentance, Vakangofara chete nokutendeuka kwako, genuine repentance, kutendeuka kwazvo kwadi, total repentance, kutendeuka kwakaperera, God is going to forgive you your Mwari sins. vachakurekerera zvakaipa It is zvako. that moment Inguva iyoyo that manje, the exchange takes place. panochinja moyo ipapo, When that greatest miracle of all miracles takes place in you, kana chishamiso chikuru kukunda zvimwe chichiitika kwauri, He will take out your stony heart achabvisa moyo webwe and mukati give mako, you a heart of flesh. akupe moyo wenyama. Hallelujah. Therefore, if any man is in Christ, he is a new creature. Zvino kana munhu ava muna Kristu, wava chisikwa chitsva, All things have passed away. zvinhu zvakare zvapfuura, That stony heart has gone. moyo webwe wainda. The Bible says, Bhaibheri rinoti, behold, all things have become new. tarirai zvinhu zvose zvava Hallelujah. zvitsva. Uba mutsha ngempilo, Anova mutswa noupenyu, ngoba mutsha nokuti ngenhliziyo. mutswa nomoyo. Uba mutsha ngenkulumo, Unova mutswa glory to nomoyo, God, ngoba inhliziyo yakhe nemtauro, isintsha. nokuti moyo wake wachinjwa wava Umuntu mutswa. usazelwe kutsha, Munhu uyu waberekwa kutswa, unikwa inhliziyo entsha, apiwa moyo mutswa, nomoya omutsha. nomoya mutswa zvakare. Hallelujah. Amen. Inhliziyo elotshwa izono kayisekho. Moyo wakanyorwa zvivi hausisipo, Usengumntakathixo. wava mwana waMwari manje. Igama lenkosi malibongwe. Sokuyaba kuhle kuye lo muntu. Zvichazova zvakanaka kwaari uyu. Inhliziyo isukile. Moyo wabva, Inhliziyo embi. moyo wakaipa, That desperately wicked heart has moyo been taken out. wakaora chose wabviswa kwaari, Inhliziyo ekhohlisayo. moyo unonyengera. Malibongwe igama lenkosi. Ngaritende zita Ngoba raShe, uThixo uhlola nokuti inhliziyo. Mwari vanonzwera moyo. Namhle kuseni Nhasi mangwanani khathesi kunje nje tichitaura kudai, uyahlola vari inhliziyo uThixo. kunzwera moyo yedu. Eyakuyifica injani? Ko wako moyo wawanika wakadini? Sekhulumile umlimi khathesi. Vataura izvozvi Mwari, Uzibona unjani wena? uziona, uri kuzviona wakadini iwe? Inhliziyo yakho ilungile? Moyo wake wakanaka here? Akuqaphele. Imbochenjerera, Khangela ukuthi imsebenzi le tarira kayitholakali. mabasa aya kuti awanikwe kwauri, Imsebenzi emibi, mabasa akaipa, imsebenzi yenyama. mabasa enyama. Nansi lapha kwabaseGalatia 5. Galatians chapter 5 Ilotshwe khona. ndo pakanyorwa mabasa enyama. BaseGalatia chapter 5. Sifunde ku verse 19. Tichaverenga pa verse 19. BaseGalatia chapter 5 verse 19. Galatians chapter 5 verse 19. Kepha imisebenzi yenyama isobala yile ukuphinga, ukuhlobonga, ubunuku, ubufebe, ukubonga izithombe, ukukhunkula, inzondo, inkani, ukuphikisana, ulaka, ukubanga, ukuxabana, ukwahlukana, umona, ukubulala, ukudakwa nokubhenza. Nakho okunjengalokhu engisanda ukunitshela ngakho, njengalokhu nganitshela ngaphambili ukuba abenza okunje abayikulidla ifa lombuso kaThixo. Verse 19. Zvino mabasa enyama anoonekwa anoti
upombwe netsvina nokukara nokunamata zvifananidzo nouroyi nokuvengana negakava negodo nokutsamwa nokupesana nokuparadzana nedzidziso dzakatsauka nokugodorana nokuraradza nokutamba kwakaipa nezvinhu zvakadai izvo zvandinokuudzai zvino sezvandakambokuudzai kare kuti vanoita zvakadai havangadli nhaka youshe hwaMwari. Nansi imisebenzi yenyama haya mabasa enyama etholakala enhliziyweni yethu, anowanikwa mukati memoyo webwe. nansi ibhaliwe: haya akanyorwa: ukuphinga, upombwe, uhlobonga, ubunuku, netsvina, ubufebe, upombwe zvose, ukubonga izithombe, kunamata zvifananidzo, ukukhunkula, kuroya, inzondo, nokuvengana, inkani, nharo, ukuphikisana, kuva negakava, ulaka, hasha, ukubanga, kurwisana pamusoro pechinhu, ukuxabana qobo, kurwa chaiko, nokwahlukana, nokuparadzana, kutsauka, nomona futhi negodo kulotshiwe phakathi kwenhliziyo, zvakanyorwa mukati memoyo, kulotshwe ngepeni yensimbi zvakanyorwa izvozvi nepeni enomlomo wedayimani, ine muromo wedhaimani, nokubulala sibili, nokuburaya chaizvo, nokudakwa, udakwa qobo, nokuraradza, kudhakwa. udakwa kukho ngaphandle, kuphakathi komuntu, Kudhakwa akuzi kunze komunhu, kuri mukati. okuthi nathi akasiyombhodlela kodwa isifiso esivela enhliziyweni yakho. Chinoti mwadoro harisi bhodhoro asi chishuwo chokumadoro chiri mukati momoyo. Okuthi tshontsha asiyosandla, hayi inhliziyo ethumayo Chinoti ukutshontsha. iba harusi ruoko runotora asi unotuma nomoyo. Lalela sihlobo esithandekayo, Teerera mainodi, uma unjalo kana empilweni, wakadaro muupenyu, umubi phambi kukaThixo, wakaipa pamberi unenhliziyo paMwari, yeche, unomoyo webwe, khathesi uThixo ukhuluma lawe, izvozvi Mwari vari kutaura kumele newe. ikusuke yona le Moyo nhliziyo, iwoyo unofanira kuviswa, kumele ikhitshwe yona le nhliziyo unofanira yeche. kuviswa moyo webwe. Linhliziyo le Moyo uyu umlimi usayilahlile, Mwari vatoutonga, uyikhondemile umlimi. vatoutonga God nechekare, has condemned that heart. vatorasa moyo iwoyo, It is beyond repair. haugoni kugadzirika, It does not need you to repair that hautsvaki heart. kugadzirwa kuti uve wakarurama. But there is an exchange that ought to be done. Asi unofanira kuchinjwa wobviswa kuitwa umwe. Bring that stony heart. Iwewe unza moyo webwe, Bring that heart which is marred by sin. unza moyo uyu wakanganiswa nezvivi. God has promised a new heart Mwari vavimbisa moyo and a mutsva new spirit nomweya mutsva zvakare. unto all that will repent this morning. Kuna ivo vose Yes. vachatendeuka You nhasi, will be born again. muchaberekwa kutsva. God will give you a new heart Mwari vachakupai moyo and a new mutsva spirit. nomweya mutsva Glory zvakare. be to God. Amen. We thank God for the new heart. Tinotenda Mwari nomoyo It mutsva. is the new heart that will enable you to serve God, Ndiwo moyo mutsva uchakukonzera kuti ushumire Mwari, serving your God with all your heart. uchimushumira nomoyo wako Amen. wose, You will serve it with all your heart, uchamushumira nomoyo with all wose, your mind, nepfungwa dzako with all your dzose, spirit. nomweya wako Yes, wose, with all your strength, uchamunamata nesimba rako rose futi. because Nokuti your life will be pliable, upenyu hwako huchagoneka, because God will have operated on you. nokuti Mwari vanenge vaita basa He kwauri, will have taken out the stony heart vanenge vabvisa moyo webwe, and will have given you the heart of flesh. vakupa moyo wenyama. Amen. Amen. This exchange is possible. Kuchinja ikoku kunoitika This kwazo, very moment. zvinogona kuitika If you izvozvi. repent of your sins, Kana ukatendeuka pazvinhu believe in zvako, what Jesus is saying now. utende zvinorehwa naJesu izvozvi, Seek for salvation. utsvake ruponeso, Ask God to give you a new heart. unamate kuna Mwari vakupe moyo mutsva. Tell him you are sorry for your sins. Muudze kuti aiwa ndinozvimhura pamusoro pezvivi And show zvangu. him that you are repenting. Umuratidze kuti unotendeuka. He will not forsake you. Havagoni He will kukusiya, not turn his face away from you. kufuratira, But he will hear your asi cry. vachanzwa kuchema He will kwako, answer you in your prayer. vakupindure Hallelujah. pamunamato And will wako, give you a new heart. vakupe moyo And will mutsva, put his spirit in it. vagoisa mweya mutsva mukati Hallelujah. mavo, He will take out the stony heart, vachabvisa moyo webwe, that heart which is full of evil, moyo wakazara nouipi, a heart that is full of deceit, moyo
moyo wakazara a nokunyengera, heart that is desperately wicked. moyo wakavora chose. My brother, you can't do anything about that heart Haugoni kuita chimwe chinhu pamusoro pomoyo iwoyo unless you come to the Savior. kunze kwokuti uye kuna Mwari muponesi. People have tried to serve God with their old hearts. Vanhu vakaidza kunamata Mwari nemoyo iyi yakare. Yes, they have been baptized in water. Hongu vakapapatidzwa mumvura. Yes, they are partaking in whatever they are doing in their particular vari denomination. kusanganira pamabasa ose ekunamata kwavo. Some have even been promoted to positions of authority. Vamwe vadzamana vakasvika pakupiwa zvigaro zvine simba ipapo. Some are singing in Vamwe choirs, vanoimba mumakwayas, but with a stony heart. asi vanoimba vaino mwoyo webwe. Some even are preaching, Vamwe vari kuparidza, but with a stony heart. vachiparidza vaino mwoyo webwe. Some are even dishing out or giving out Holy Communion to the Vamwe congregants, vanopa vanhu chirayiro mumachechi imomo, but with a stony heart. asi vachizviita vaine mwoyo As long webwe. as you are not born again, Kana chete usina kuberekwa kutsva, you are carrying a stony heart with you. wakatakura zimoyo rebwe riri mukati You mako. can't serve God like that. Haugoni kushumira Mwari nomutovo iwoyo. Your Christian pilgrimage has not yet begun. Rwendo rwako rwomweya harusati rwatanga. You have not yet started towards heaven, my brother. Hausati watanga kuenda kudenga. It's only those that have got a new heart who are heading towards heaven. Ndeavo chete vakawana moyo mutsva vane tariro yokuenda kudenga. You can't walk the narrow way with a stony heart. Haugoni kufamba panzira nete nomoyo webwe. You cannot walk on the higher way. You cannot walk on that way of holiness with a stony heart. Haugoni kufamba panzira yokudenga, nzira yeutsvene nemoyo webwe. You need a new heart, my brother. Unotsvaka moyo mutsva. Fishermen, you need a new heart. Iwe unoparidza unotsvaka moyo mutsva. You need a new heart, my sister. Iwe anzwadzi unotsvaka moyo Young mutsva. man, no, you don't need to change your church Iwe denomination. mukomana hautsvaki kuchinja It sondo is not the rako. church denomination that is wrong. Hakanganiswa haisi pasondo No, rako, it is with you. asi iri kwauri. The problem is within you. Nhamo iri kwauri. It's a stony heart. Moyo webwe. Your church is not wrong. Chechi yako haina Your kukanganisa. church is not wrong. Chechi yako haina Your kukanganisa. stony heart is wrong. Asi chiri kukanganisa upenyu hwako, You moyo wako need to webwe. change your heart, my brother. Unotsvaka kuchinja moyo Hallelujah. iwoyo. Yes, you can be changed. Zvakare unogona kuchinjwa. The Lord has promised a new heart this Moyo morning. Mwari vavimbisa moyo mutsva nhasi mangwana. I pray that you discover yourself today. Vanonamata kuti nhasi uzwane iwe. Discover that you are a sinner. Uzwane kuti uri mutadzi. Listen, my brother, even if you have served under that denomination or church or whatever you want to call it, even if you have served there for 20 some years with an old heart, or while you were still committing sin, or while you live in sin, listen, that's a sure sign that is telling you you have a stony heart. Zvino mweya waMwari uri kuti kunyange wakanamata kana kushumira Mwari pashumiro yako yauri kushumira kwemakore 20 years, uchinamata Mwari, uchikonewa kumunamata nenzira kwayo, chikonzero chokuita saizvozvo moyo webwe hauna kugadzirwa moyo, saka haugoni kumunamata Mwari kunyange ukarebesa nguva yokumunamata. Izvozvo hazvigadziri moyo. There's only one way. Kune nzira imwe There's chete only one way to bring peace into your life. ingaunza rugare mukati There's meupenyu one hwako. way to bring victory into your life. Kune nzira imwe chete ingaudza kukunda mukati meupenyu Your heart hwako. must be changed Moyo wako unofanira kuchinjwa, from a stony heart. uchibviswa pakuva moyo And webwe. God gives you a heart of flesh. Mwari vachikupa moyo wenyama. Inhliziyo yenyama ndoda Moyo wenyama izakwenza ukhonza uThixo ngendlela uchakukonzera kuti epheleleyo. unamate Mwari nomutovo wakaperera. Uthi uJesu Vanoti Jesu kuJohane chapter kuna 4 John chapter 4. akuzwe lapha. Ngatimbonzwai shoko ipapo. Johane chapter 4 John chapter 4 verse 23. from verse 23. Kepha isikhathi siyeza sesikhona namanje sokuthi abadumisi abaqinisileyo Yebo. baya kumdumisa uyise ngomoya nangeqiniso. Uyise ufuna abamdumisayo abanjalo. Amen. Verse 23. Asi nguva inouya nazvino yatovapo
yokuti vanonamata nechokwadi vachanamata baba mumweya nezvokwadi, nokuti baba vanotsvaka vakadaro kuzomunamata. uThixo ungumoya, abamdumisayo nabemdumisa ngomoya nangeqiniso. Mwari mweya, vanomunamata vanofana kumunamata nomweya nezvokwadi. Uthi lapho uJesu Vanoti panapa Jesu isikhathi siyeza nguva inouya abese sithi akoti sesikhona namandla. nazvino yatovapo Ngamanye amazwi nemamwe mashoko wayikhuluma ukuthi waitaura zvokuti kwakulesikhathi esasike saba khona abantu bemkhonza uThixo belokho belenhliziyo yetshe. pakambova neimwe nguva vanhu vavaishumira Mwari vachimushumira vaino mwoyo webwe, Wasesithi yena ndokubva vati iye isikhathi siyeza nguva inouya esitsho ngesikhathi esefile yena achitaura nenguva yaanenge afa iye, eseze wabethelwa esiphambanweni atoroverwa pamuchinjikwa, wachitheka igazi lakhe ropa rake rikatevuka ukusindisa izizwe kuti zonke. aponese marudzi ose, Wafakwa ethuneni akaiswa mugwiro, wavuka ngosuku lwesithathu akamuka nezuva retatu kusindiswa abantu kuti bonke. vanhu vose vaponeswe, Igazi lakhe laba yintethelelo, ropa rake Amen. rikava ruregerero, laba into yokusihlenga ezonweni. ropa rake rikava chinhu chokuti dzikinura, Wasizuzela ukuhlengwa okungunaphakade. akawatiwanira dzikinuro yokusingaperi. Ayisithi isikhathi siyeza Kana achiti nguva inovuya sesikhona namanje. yatovapo nazvino, Haleluya. Khonokho kutsho ukuthi zvinoreva kuti kuyenzeka ke zvinoitika laba bazamkhonza uThixo laba ivavo vachamunamata Mwari sebefikile kusikhathi lesi. vasvika panguva Amen. ino, Kukhona okuzenzeka. pane zvichaitika Haleluya. manje, Uyatshintsha inhliziyo yakhe. pachachinjwa mwoyo Banikwa yavo, inhliziyo yenyama. vapiwe mwoyo wenyama, Bese bemdumisa uThixo vagomurumbidza Mwari, ngomoya vamunamate nomweya nangeqiniso. nezvokwadi, Ngoba sithandwa sami nokuti hama yangu uyise ufuna abamdumisayo Mwari unoda abanjalo. vanomunamata Haleluya. nomutovo iwoyo. So isikhathi sakho Yava nguva yacho iyi, isikhathi sokusindiswa, inguva isikhathi yokuponeswa, sokuzalwa inguva kutsha, yokuberekwa isikhathi kutsva, sokutshintshwa inguva kwenhliziyo, yokuchinjwa komoyo, isikhathi sokunikwa inhliziyo ezintsha. inguva yokupiwa moyo mitsva. Amadoda katshintshwe inhliziyo, Varume ngavachinjwe moyo, bomama inhliziyo mazitshintshwe, vana mai moyo ngaichinjwe, majaha inhliziyo mazitshintshwe, majaya moyo ngaichinjwe, zintombi kazitshintshwe inhliziyo, mandara moyo ngaichinjwe, bogogo kazitshintshwe, vana mbuya moyo ngaichinjwe, khulu kayitshintshwe inhliziyo, sekuru moyo ngauchinjwe, ngoba bamdumisayo nokuti kumele vanomunamata bamdumise vanofana kumushumira ngomoya mumoyo nangeqiniso. nomzokwadi. uThixo Mwari ufuna bamdumisayo unoda abanjalo. vanomunamata nomutovo wakadaro. Uyabona khathesi Unoona izvozvo inkulumo yona le mutauro iwoyo uJesu uveza ukuthi Jesu nxa ulenhliziyo endala vanoratidza kuti kana uine Ngeke mwoyo wekare umdumise uThixo. haugoni kuvarumbidza Mwari. ukumkhonza kuyahlupha, Kunamata kunonetsa, ukumkhonza kuyakhathaza, kumushumira kunonetsa, uyakhonza usiwa, unoshumira uchidona, uwele esonweni lapha, uwire uwele pachitatu, esonweni laphana, ugowira pane uwele chimwe, esonweni laphana. uwire pane chimwe apo. Yikho ubona abantwana babantu Ndokusaka muchiona vana ngenxa komana vavanhu yokwehluleka ukuphilela inkosi nokuda kokukhonewa kuraramira Ishe, nenhliziyo endala, nokuda komoyo wakare bazama ukuchumayela vakaidza kuparidza kwabakhathaza, zvikavanetsa, bazama ukuhlabela vakaidza kuimba ukukhonza kwabahlupha, kunamata kukavanetsa, bazama ukuthini vakaidza kuita izvo, bakhipho kwechumi, vakabvisa chegumi, banikela iminikelo, vakapa mipiro, kodwa impilo asi upenyu yala, ukaramba, kodwa inhliziyo endala asi moyo wakare ilotshiwe phela wakanyorwa imisebenzi yenyama, mabasa enyama, kuphuma enhliziyweni zvinobuda okungcolisa umuntu, mumoyo zvinosvibisa munhu, okungcolisa umuntu akukophandle, zvinosvibisa munhu hazvisi kunze kuphuma kwomunhu, enhliziyweni yakhe, asi zvinobuda mumoyo ngoba make, kulotshiwe phakathi, nokuti zvakanyorwa mukati, kudwetshiwe phakathi, zvakanyorwa mukati, akucitshwa lubhabhathizo, hazvigoni kudzimba norubhabhatizo, kususwa inhliziyo kuphela, zvinobviswa nokudzipurwa akucitshwa kwomoyo. yikudla isidlo, Kana kudla chirayiro kumele kucintshwe inhliziyo ndoda, unofana kuchinjwa moyo murume, akutshintshwa ikukhonza isikhathi eside, hazvichinjwi nokunamata kwenguva kumele yakareba, kususwe inhliziyo yetshe, moyo webwe unofana inhliziyo kubviswa, yetshe mayiphume moyo webwe ngaubviswe ngendlela yokuzalwa kusha. nenzira yokuberekwa Nansi kufa. isithembiso, Ezvi zvivimbiso, nanku umusa kaJehova, edzinyasha
dza inhliziyo Jehova entsha ngoninika moyo yona mutswa ndichakupa iwo inhliziyo entsha ngoninika yona moyo mutswa ndichakupa inhliziyo iwo entsha ngoninika yona moyo mutswa ndichakupa iwo umoya omutsha ngowufaka phakathi kwenu nomweya mutswa ndichawuyisa mukati menyu nansi isithembiso echi chivimbiso lizwe lonke nyika ake yose lizwe nansi isithembiso ibonzwa ichivimbiso ichi uthixo lenhliziyo ezintsha namhla mwari ekuseni vane moyo mitswa nasi mangwana zonke izoni ezingaphendukanga vose vatadzi vasati noma vatendeuka lingaphenduka lonke kunyangwe khathesi mukatendeuka haleluya kamwe chete uthixo nasi lazo inhliziyo zokulilika mwari lonke vane moyo inokukwana imese kukupai nasi phenduka tendeuka uthethelelwe izoni uregeregwe zvivi ususa inhliziyo yeche ufiswe moyo unikwe wembe inhliziyo upiwe yenyama moyo wenyama enhliziyweni yenyama mukati memoyo uthixo wenyama uzaloba umthetho uzi wakhe mwari vachanyora igama mirayiro yavo lenkosi malibongwe zita khona rashakarite uzamdumisa ndopa uchamurumidza nomoya nomweya nangeqiniso nechokwadi asambe kwezekiya futhi ezekiel wakare chapter 36 36 sifunde ke kuverse 27 takuverenga pavhesi 27 sizwe ukuthi phakathi kwenhliziyo entshale tinzwe kuti mukati momoyo mutswa uyu kuhamba njani zvinofamba sei ngobeka umoya wami ngaphakathi kwenu nginihambise emthethweni yami nina nogcina izahlulelo zami nizenze haleluya verse 27 uye ndichayisa moya wangu mkati menyu nokukufambisai nemitemo yangu muchachengeta zvandakarayira nokuzviita awuzwi into enhlele teerera chinhu chakanaka haleluya nxa uthixo esusa inhliziyo eyeche kana mwari vachivhisa moyo webwe nxa esusa inhliziyo yeche kana vachivhisa moyo ufaka webwe inhliziyo yenyama vanoisa moyo wenyama abesebeka umoya wakhe phakathi kwakho vagoisa mweya wavo Glory to manje God. mukati mako nxa usufake umoya kamlimo kana waiswa kulento mweya womwe- eyenzekayo futhi kune chinoitika zvakare uzawukhambisa emthethweni wakho umlimo unzi ndichakufambisa nemitemo yangu amen Amen. wena-ke usutshintsha inhliziyo iwe wachinjwa moyo osukhanjiswa emthethweni kathixo wakufambiswa pamirayiro yamwari uzagcina izahlulelo zakhe uchachengeta zvandakarayira uzenze nokuzviita haleluya Amen. nxa sokwenziwe kana zvaitwa khangela ukuhamba tarira kwakhona mufambire wacho awuzihambeli wena hauchazvifambiri sukholwa iwe ngumoya wakutungamirirwa nomweya uthixo sekufaka imithetho yakhe mwari khona vakuisa mirayiro yavo ipapo isimanga sasezulwini chishamiso chokudenga uthixo sekuhambisa yena mwari emthethweni vakukufambisa ivo pamitemo yavo haleluya bonke abaholwa nguthixo vose vanotungamirwa bonke namwari abaholwa ngumoya bangabantwana vose bakathixo vanotungamirwa nomweya ndivo vana vamwari baholwa ngumoya kamlimu vanotungamirwa nomweya ngoba womwari sebetshintshiwe nokuti inhliziyo vachinjwa moyo sebenenhliziyo entsha vava nomoyo mutswa uthixo yena uqobo mwari vamene sebahambisa emthethweni wakhe. vakuvafambisa pamitemo yavo kutsho ukuthi zvichireva kuti ukukhonza phela kunamata manje sokulungile khathesi parurama manje haleluya nxa usunenhliziyo entsha kana wava nomoyo mutswa sokukhonzeka sihlobo sami zvakugoneka kushumira mwari awusesabi mfundisi hauchahli vafundisi awusesabi kana bazalwane kutya vadikani awusesabi labanye ohlabela kana labo kutya vamwe vaunoimba navo ngoba nokuti uhanjiswa uri emthethweni kufambiswa pamitemo naiye mwari uthi uthixo vanoti mwari lina-ke nxa sokunjalo imi kana nadaro lizagcina izahlulelo zami nizenze muchachengeta zvandakarayira nokuzviita nxa ususenza izahlulelo zikamlimo kana wakuita zvakarayirwa namwari susenza intando kathi. wakuita kuda kwamwari ka igama lenkosi malibongwe zita rashengaritendo uthixo sehlala lawe mwari vakugara newe umoya kamlimo uhlala lawe mweya wamwari uchigara newe uhanjiswe emthethweni kathixo uri kufambiswa pamitemo yamwari wena usugcina kuphela iwe izahlulelo zakhe wakuchengeta chete zvakarayirwa namwari uzenza lezo zahlulelo uchizviita zvakarayirwa sihlobo sami hama yangu kambe ungafuna nokunye ungatsvakei manje now your walk with Jesus will be simple kufamba kwako namwari kuchaita nyore your service to the Lord will be possible kushumira kwako mwari kuchaita zvakanaka then you will serve him with all your heart uchamushumira manje nokumunamata nomoyo with wako all your wose might uchimunamata nesimba rako and with rose all your soul uchimunamata nomweya wako
unowo because wose he will lead you in nokuti his ways. achakutungamirira munzira dzake. uThixo uzakuhola Mwari sibaba. vachakutungamirira hama. Namhle kuseni Nasi mangwanani bonke abangakazalwa vose kutsha vasati vaberekwa ake kutsva libona ubuhle lobo imbovonai zvakanaka izvi. khangelani likuthenjiswa Tarirai chamunovimbiswa naMwari. izulu lithi lona Denga rinotiro woza wouya uzotshintshwa inhliziyo yakho ugochinjwa moyo unikwe inhliziyo uphiwe yenyama moyo wenyama. igama lenkosi malibongwe Zita raShenga uThixo ritende. ukhonzwa ngenhliziyo yenyama Mwari vanoshumirwa nomoyo wenyama. yiyo inhliziyo le Ndiwo moyo uyu ezahlanzwa nguThixo uchashambidzwa Ayenziwe kana kunatswa mhlophe. naMwari uve wakachena. yikho-ke babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo Ndokusaka kuchizonzi vakaropafadzwa vakachena pamoyo ngokuba bayakubona nokuti uThixo vachavona Mwari. le nhliziyo le Moyo uyu iyasetshenziswa ligazi likaJesu unoshandwa neropa raJesu. igama lenkosi malibongwe Zita raShenga ritende. alisela sono phakathi Hauchichina zvivi mukati. sokuhlala umoya kaThixo Kwakugara mweya waMwari. sokuhlala umthetho Kwakugara kaJehova mitemo yaMwari. amen yikho uzabona impilo yomuntu Ndokusaka muchaona upenyu hwomunhu itshintsha uchichinja manje. wayesona Wakanga ari mutadzi akasasenzi so haachatadziri Mwari. wayenenhliziyo yeche Waiva nomoyo webwe. senenhliziyo Wava yenyama nomoyo wenyama. wayelenkani Waiva nenharo. inkani kayisekho Nharo dzakapera. phakathi Mukati kwakhe make. kunenhliziyo yenyama Mava nomoyo wenyama. nemisebenzi yakhe iyatshintsa Namabasa ake anochinja. lumuntu lo Munhu uyu osezelwe kutsha waberekwa kutsva senezithelo wava zasezulwini nezvibereko zvokudenga. selempilo Wava yasezulwini noupenyu hwokudenga. yena elapha Iye emhlabeni ari pano panyika. uyabona sithandwa sami Unoona hama yangu. into adi Chinhu kukhathaza changa chichikunetsa. uzuthi wena Udzamare utiwe. kunzima ukukhonza umlimi Hakunamata Mwari kunorema. mana ngikutshele wena Teerera unzwe. wonke vanhu vataura Abantu bakhulumisa. zvakaoma sekunamata Bati Mwari kunzima njengokuthandaza umlimu. mira ndikuudze Zwana uchelweke. panopherera kuoma kwazo Akuphelela khona ubunzima. shandurwa moyo Kuqulwa inhliziyo. chinjwa moyo Tshintshwa inhliziyo. puhwa moyo wenyama Nikwa inhliziyo yenyama. ndipo pauchanamata Mwari mumweya Lapho nezvokari zamkhonza khona uThixo ngomoya langeqiniso. haleluya kushumira Mwari Ukukhonza uThixo zvichaita nyore kuzaba lula. uzahamba emthethweni yakhe Uchafamba pamirayiro yake. uchaita zvaataura Uwenze you will akuchiloyo. say what the Lord will say Uzakhuluma inkosi ethe you will kukhuluma. act what the Lord Uzakwenza requires isenzo esifunwa inkosi. because you are led by his spirit Nokuthi uri kutungamirwa nomoya. inkosi mayikubusise mhlobo wami Ishenga bakuropafadze hama. khangela ubuhle bokuba ngumntakathixo Tarira kunaka kokuba vana waMwari. khangela ubuhle bokuzalwa Tarire kutsha kunaka kokuberekwa kutsva. lalela izithelo kozazithela Uterere zvibereko zvauchabereka. ezingayisiyo zenhliziyo endala Zisirizwe moyo wekare. esizizwileyo kubagalatiya Zvatanzwa kuvaGaratiya. ake sifunde khona phana kubagalatiya Ngativerengei zvakare kuna vaGaratiya. sizweke izithelo ezivela enhliziyweni yenyama Apa tinenge takunzwa zvibereko zvinobva mumwoyo wenyama. igama lenkosi Glory malibongwe to God. abasegalatiya chapter 5 Galatians chapter 5. nansi inhliziyo entsha Hoyu moyo mutsva. ake sibone izithelo zakhona abantu Timbowona zvibereko zvawo. okusekuphuma empilweni yomuntu Tivone zvinobuda mumwoyo womunhu. onhliziyo yakhe yetshe isusiwe Moyo wakamunhu wakabviswa moyo webwe. sele nhliziyo yenyama Wava nomoyo wenyama. umoya kathixo usuphakathi kwakhe Mweya waMwari wava mukati make. usehanjiswa emthethweni kaThixo. Wakutungamirirwa Hallelujah. mumitemo yaMwari. yena segcina izahlulelo zikathixo ezenza Iye wava kuchengeta zvairwa naMwari ake siyibone achizviita. impilo yakhe Ngativonei upenyu hwake. khangelani impilo yakhe Tarirai upenyu uthi hwake. uPawuli Anoti Pauro. bheka Tarira. konke kwenziwe kutsha Zvose zvaitwa igama zvitsva. lenkosi malibongwe Zita raShenga nawe ritendwe. khathesi Newevo nasi. bheka Tarira. impilo yomuntu olenhliziyo Upenyu entsha hwomunhu Bheka. unomoyo mutsva. impilo yenhliziyo etshintshiweyo Tarira upenyu hwomoyo wakachinjwa. inhliziyo yenyama Moyo wenyama. bheka Tarira. qaphela Tarira. khangela Tarisa. buka lokhu Ubone izwi. verse 22 Verse 22. kepha izithelo zikamoya ziwukuthanda ukujabula ukuthula ukubekezela ubunene ukulunga ukukholwa ukuva ukuzithiba akukho umthetho ophambene nakho okunje haleluya 22. Zvino zvibereko zvomweya
ndizo rudo norufaro, rugare, moyo murefu, moyo munyoro, kunaka, kutendeka, unyoro nokuzvidzora. Hakuna murayiro unodzivisa zvinhu zvakadai. Uyabona ke nanzi izithelo eziphuma enhlizweni enyama. Wezvi zvibereko zvinobuda mumoyo wenyama. Inhliziyo yeje Moyo webwe ilotshiwe yakanyorwa ngendlela erafu, nomutobo usina kunaka. ipeni yakhona, Peni yacho, iballpoint yakhona peni yacho yensimbi, ndesimbi. ngoba inhliziyo ngeje. Nokuti moyo ndowebwe, Umlomo wepeni yakhona muromo wepeni yacho wedayimani, ndowedayimani. ngoba inhliziyo ngeyelithi. Nokuti moyo ndowebwe, Phakathi kwayo mkati mayo kuphuma ububi bonke, kunobuda uyipi wose, utshwala, ndoro, inkani, naro, inzondo, kuruvengo, ukunyeya, kureva vanhu, ukubhensa, kutamba kwakaipa. yonke into kaSathane iphuma Zose khona. zvaSathane zvinobva mukati Kuphuma mayo, enhlizweni yomuntu zvinobuda mumoyo momunhu, izinto ezimngcolisayo zonke. zvinhu zvinomusvibisa izvo. Yabona ke kodwa ngatshintshwa Asi inhliziyo akachinjwa moyo ngendlela yokuzalwa kusha, nomutobo wokuberekwa kutsva, seveza lezi zithelo manje. akakubudisa manje zvibereko izvi. Ukuthanda Akakubudisa manje rudo, usegcwele uthando, azara norudo, usejabula, ava nomufaro, umuntu usenokuthula, wava norugare munhu, usenokubekezela, wava nomoyo murefu zvakare, usemnene wava nomoyo ngenhliziyo, munyoro futi, usenokulunga ava kumuntu, nokunaka munhu, usekholwa wava kuThixo, kutendeka kuna Mwari, usenokuva wava nounyoro, empilweni, usezithiba, wava kuzvidzora muupenyu. selungile, Hakuna manje wava munhu akarurama, uselungisiwe, watogadzirwa. ngoba umuntu Nokuti munhu ulunga kuphela unorurama ngokuchinjwa chete kwenhliziyo. nokuchinjwa moyo. sihlobo esithandekayo. Hama inodiwa, Inhliziyo yeje moyo webwe, noma ungaze wenzeni kunyangwe ukawuita sei, okungasiko kuzalwa kutsha kusiri kuberekwa kutsva, ayiguquki. haigoni Kodwa kuchinjwa. nxa usuguqukile Kana uchinge washanduka, isitshintshwe nguThixo yachinjwa naMwari, ngendlela yokuzalwa kutsha, nomutobo wokuberekwa kutsva, uveza lezi zithelo. unobudisa zvibereko izvi. Igama lenkosi Zita malibonge. rashengaritendwe. Usuthandeka, Wakudikamwa inhliziyo manje, sitshintshile, moyo wachinjwa, nempilo sitshintshile. noupenyu wachinja. Nxa wawungela kuhlala kahle nomkakho Kana wakanga usingagoni kugarisana nomurume wako, usuzamthanda, wakuzomuda ngoba manje, uthando lukaThixo selutheliwe nokuti ngaphakathi rudo kwakho. rwaMwari rwadirwa mukati Nxa momoyo ube mako. umuntu womsindo, Kana waiva munhu womsindo, Yesu ube umuntu uri oxabanayo, munhu anorwa, ububangelwa lulaka, uchikonzerwa nehasha, kodwa asi sisusiwe inhliziyo sezvo lolaka, moyo une hasha sokufakwa wabviswa, inhliziyo egcwele waiswa ubuthando. mumoyo uzere kuda, Sumnene wava ngenhliziyo, munhu munyoro nomoyo, suthobekile. wava munhu Uyazi unozvininipisa. isihlobo sami, Zvino hama yangu, awusaphindiselo kubi ngokubi, hauchagoni kudzorera chakaipa suhamba nechakaipa, ngokuqina, wakufamba nokururama, ususenza okulungileyo, wakuita zvakarurama, ukhuluma iqiniso enhliziyweni unotaura yakho, zvokwadi mumwoyo mako, awusahlebi ngolimi, haucharevi nomuromo wako, awusoni umngane wakho, hauchatadziri hama yako, ususenza okulungileyo wakuita zvakarurama ebusuku nasemini. usiku namasikati, Suthandeka kubantu, wakudikamwa navanhu, suthandeka nakuThixo, uchidiwa naMwari, sunenhliziyo wava yezulu. nemoyo wedenga, Haleluya, umoya kaThixo usuhlala mweya phakathi waMwari kwakho. wava kugara mukati Suhamba mako, manje endleleni ezulwini, wakufamba panzira inoenda kudenga, suhlanganyela noKristu Jesu endleleni, uchisanganira naKristu Jesu panzira, sumunye nabazalwa. wava noumwe navadikani. Nxa uyindoda Kana uri murume, suthanda umkakho, wava kuda suthanda abantwana bakho, uchidawo navana vako, sokunokuthula ekhaya. vava norugare pano Indoda athi pamusha. lolaka Murume wanga aine hasha, seyithobekile. wava murume Uma athe unozvininipisa. ngumfazi Kana anga ari mukadzi, setshintshwa inhliziyo, wachinja moyo, sezihlela ngaphansi anozvisa kwendoda, pasi pomurume wake, uselalela, wava kuteerera, usegcina kahle umuzi wava wakhe. kuchengeta musha wake Yesu zvakanaka, sesakha umuzi wava wakhe kuvaka musha ngempilo wake nangesimilo. noupenyu nechimiro. Nxa kungabantwana Kana vari vana betshintshwa inhliziyo, vachinjwa moyo, bazalwa kutsha, vaberekwa kutsva, banikwa inhliziyo yenyama, vakapiwa moyo wenyama, abantwana laba vana ava sebekwazi ukwenza umthetho vava kaThixo. kugona kuita murayiro womwari. uThixo uthi yena, Mwari vanoti bantwana vana lalelani abazali benu teererai vabereki venyu ezintweni zonke. zvinhu zvose. Nxa usule nhliziyo yenyama, Kana wava nomoyo wenyama, usuyakwazi ukulalela. wauzogona kuteerera. Khangela
lalela futhi tarira futhi nxa ulalela abazali kana mntana uchiterera vabereki uthixo mwana yakwengeza iminyaka yakho mwari yokufika lapha vanokuwedzera makore okurarama kodwa panyika zwani ingozi asi inzwa nxa njodzi ulenhliziyo kana yesipelitshe uine moyo webwe awusoze ulalela abazali hauzotereri vabereki uzaphikisana nentando kathixo uchapokana nokuda kwamwari uthixo besequma iminyaka mwari yakho vakogura makore ako susisi manje baleminyaka wova emfitshane nemakore mapfupi ngenxa okurarama yenhliziyo panyika yethu nokuda komoyo webwe lalela sithandwa sami terera murikano kukulungele wena zvakakururamira ukuthi iwe namhla uyizuze kuti inhliziyo nhasi yenyama uwane moyo wenyama thobeka zvininipise thobeka zvininipise fulathela umhlaba furatira nyika uchiye siyana nenyika yes lalela wake wakuzama khonokho wakambozviitsa waze wayabhabhatizwa ukadzamana ukabhabhatiswa kwehlula zvikakona ukubhabhatizwa rubhabhatizo ayisiko kutshintsha inhliziyo handiko kunochinja moyo kodwa kutshintsha inhliziyo asi yethu chinochinja moyo webwe kufaka inhliziyo yenyama uchiswa moyo wenyama uJehova ngendlela yokuzalwa kutsha ndijehovha nenzira yokukubereka kutswa njengoba usufikile sezowasvika lapho kukhulunywe khona lokho panotaurwa izvozvi suzwile ilizwi likaThixo warinzwa shoko ramwari suzwile intando wanzwa kaJehova kuda komwari nansi inhliziyo entsha hoyu moyo mutswa manje yebo hongu ukhonze nzima wanetseka nokushumira okweminyaka yonke le kwemakore ose nansi indlela heyi nzira manje yokumkhonza uThixo yokushumira mwari ungamkhonzi ngenyama usingamushumiri nenyama hayi kodwa umkhonza ngomoya uthi nangenhliziyo munamata mummoya ungamkhonzi ngenhliziyo yethe usingamunamati kodwa nomoyo umkhonze webwe ngenhliziyo yenyama asi uchimunamata nomoyo wenyama uzaqala ukuphila impilo engcwele uchatanga kurarama upenyu uzaphila impilo nawe ekujabulisa uchararama upenyu Hallelujah. unofadza iwe muriti inhliziyo yakho isisetshenzwe nguThixo moyo wako uchinge washandwa namwari esusa inhliziyo endala avisa moyo webwe wakunika inhliziyo entsha akakupa moyo mutswa esusa inhliziyo yetshe avisa moyo webwe wakunika inhliziyo akakupa yenyama moyo wenyama nansi inhliziyo yenyama hoyu moyo wenyama nansi inhliziyo entsha hoyu moyo mutswa uthembisile uJehova vavimbisa jehova uqinisile vanorevesa yena uthembisayo ivo vanovimbisa wokwenza namhlanje kuseni vachazviita nhasi mangwana ungazalwa kutsha ungaberekwa kutswa ziyathethelela izono uregererwe zvivi yikho uzaphila impilo engelasono ndokusaka wakuzorarama ngoba upenyu inhliziyo usina chitadzo yesono ikhitshiwe nokuti moyo wezvitadzo wabviswa sufakwa inhliziyo yenyama waiswa moyo wenyama imithetho kaJehova siyahamba phambili mirayiro yamwari usuyahamba kiyo wena wakuzofamba mairi iwe akuholele emadlelweni aluhlaza akutungamirire pamafuro manyoro nansi inhliziyo entsha hoyu moyo mutswa namhlanje kuseni nhasi mangwana kubo bonke abayifunayo kuna vose vanouda phenduka ngenhliziyo yakho tendeuka nomoyo wako funa uJehova tsvaka emthandazweni jehova pamunamato cela uThixo akunika inhliziyo mbira mwari entsha vakupe moyo mutswa uyayifumana namhlanje unouwana nhasi uyayizuza namhlanje unouwana nhasi sihlobo esithandekayo hama inodiwa laba abanenhliziyo ezintsha ava vane moyo yibo mitswa abazambona ndivo uThixo vachavona mwari yibo abazangena ndivo embusweni kaThixo vachapinda mushe yibo kwamwari. abazangena ndivo ebungcweleni vachapinda bukaJehova mutswene ngoba hwamwari balenhliziyo nokuti entsha vaino moyo baye mutswa eJerusalem vari kuenda elitsha kujerusalema itswa bazelwe kutsha vakaberekwa kutswa baye emzini kaThixo vari kuenda ophilayo kumusha wamwari kodwa mupenyu abanenhliziyo yetshe asi vane moyo yebwe baya kuya kuSatani vachaenda kuna satani baza kuya emlilweni vachaenda kumoto esihogweni Kugehena. esilungiselwe uSathane chakagadzirwa nengilosi zakhe navatumwa vake abantu sebeza kuyalahlwa vanhu vakuzondoraswa ngenxa yenhliziyo nokuda zamatshe kwemoyo balahlelwe esihogweni varasirwe ngenxa mugehena yenhliziyo zamatshe nokuda kwemoyo yamakwe sihlobo esithandekayo zvino hama inodiwa uzabhubhelani uchaparadzirwe inhliziyo entsha ikhona iwo moyo mutswa uripo kambe uThixo akulahle shuwa mwari vakurase nhayi wena utholile isikhathi sokuthi uphiwe inhliziyo entsha iwe waiwana nguva yekuti upiwe moyo mutswa ngiyakunxusa namhle kuseni vanokukoka nhasi mangwanani akuzikhangele futhi zvitarire zvakare kuhle ukuzifumana sihlobo sami zvakanaka kuzviwana hama yangu ngoba uThixo ngeke wamkhonza ngenhliziyo yetshe haugoni kumushumira nomoyo webwe uyayifuna inhliziyo unoutsvaka entsha moyo mutswa namhle kuseni nhasi mangwanani siphetha nje tichipedza sondela esiguqweni swedera pachifugamo khuluma noThixo taura namwari cela umusa kumbira nyasha ukuthi uThixo akunika inhliziyo vakupe entsha moyo mutswa inhliziyo yenyama moyo wenyama afake umoya wakhe vaise
ungise moya wabo mkati makho khona wena ipapo uzohamba emthethweni yakhe uchafamba pamirayiro ugcine yakhe izahlulelo zakhe shengete anorayira uzenze nokuzwita ekugcineni akupedzisira nali inhliziyo yenyama nomoya wenyama uza kuyangena embusweni uthapinda kaThixo. mushe kwamari. Haleluya. Amen. Namhla kuseni Nasimangwana nansi ithuba elihle inguba yakhe lokusondela yokuswedera ezandleni zikaThixo muruoko rwamari enzi operation emangalisayo operation chishamiso ususwe inhliziyo uvizwe yentshe moyo webwe ufakwe inhliziyo uyiswe yenyama moyo wenyama uzalwe kutsha uberekwe kutsha wenziwe ube ngumntakaThixo uyitwe mwana wamari ngenhliziyo entsha nomoyo mutswa uthini ngakho sihlobo sami unotichipa msoro pazo nanguthi uthembisile aba mari bavimbisa othembisayo anovimbisa uyakwenza unozwita inhliziyo entsha moyo mutswa ikhona namhla uripo nasimangwana yakho ndewakho sondela uzothatha swedera uko sondela uzonikwa swedera uko piwa suswe inhliziyo entsha yiswe moyo webwe suswe inhliziyo elotshwe izono phakathi moyo wakanyurwa zwitadzo unikwe mkati inhliziyo yenyama upiwe moyo inhliziyo entsha moyo mutswa igama lenkosi malibongwe sitara shengaritela inkosi mayibusise izwi layo ishenga varopafadze sokuyisikhathi sokuba wena uthandaze lava nguva yakuti iwe unamate uzinikele enkosini uzipire isikhathi sakho sokuzifikisa ezandleni zenkosi muruoko rwamwari uthixo akuphi inhliziyo entsha kugamchitse moyo mutswa inkosi mayikubusise ishenga vakuropafadze asikhulekele takupiwa munamato thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe sesizwile izwi lakho baba suyifakile inhliziyo sobala baba kawuyithengisi thixo wami kawuthonga ukuthi senze imisebenzi ethile okufunayo kuphela ngozilethayo phambi kobuso bakho ophendukayo baba ngenhliziyo yona leyo ndala ezisola thixo wami uyamnika inhliziyo entsha nampa abantu bakithi nakamajaha nezintombi obaba nabo mama baguqile khathesi baba phambi kobuso bakho phendula imthandazo tshintsha inhliziyo nika baba linhliziyo entsha elotshwe imithetho yakho egcwele umoya wakho ukuze baba sikwazi ukukukhonza nokukudumisa ngomoya nangeqiniso ekugcineni singene baba ebukhosini bakho sicela umsa wakho baba wami nabagulayo baphilise nabanenhlupho nezinsiza ezijiyeneyo namhle kuseni sebenza ngomangaliso yenza lokhu baba ngegama lika Jesu umsindisi ominjalo kuze kube phakade amen.